Portland et la pluie murmurante, il ne cessait de pleuvoir sur Portland, non pas le genre d'averse qui emportait tout, mais une bruine persistante, comme si le ciel murmurait doucement une chanson muette et mélancolique. Hazel Quinn sortit de son atelier d'art, son mince manteau trempé, ses cheveux bruns collants en désordre à son front. Elle remonta sa capuche, mais c'était inutile. La pluie s'infiltrait toujours, froide et perçante, comme un rappel que son cœur s'était figé il y a longtemps. Aujourd'hui semblait plus long que d'habitude. Un client pointilleux s'était plaint que son illustration manquait d'âme, et un collègue avait accidentellement évoqué le passé. Le jour où son fiancé avait disparu avec une autre femme, quelques semaines seulement avant le mariage. Hazel ne répondit pas. Elle se contenta de sourire, ce sourire étudié et sans vie qu'elle avait perfectionné 100 fois devant le miroir. Mais à l'intérieur, sa poitrine était oppressée. Elle verrouilla la porte de l'atelier derrière elle et s'engagea dans la rue, espérant que la pluie pourrait emporter les fragments épars de sa mémoire. Les rues de Portland scintillaient sous les néons, les petits cafés projetant une lueur douce et floue. Hazel passa devant le parc Laurelhurst, où de vieux chênes se dressaient silencieusement, leurs feuilles bruissant dans la brise. Elle était sur le point de rentrer chez elle quand un faible gémissement la fit s'arrêter, un son minuscule, faible, presque noyé par la pluie. Elle baissa les yeux et son cœur manqua un battement. Un petit chien doré gisait recroquevillé sur le bord du trottoir, trempé et grelottant. Du sang suintait de sa patte arrière, se mêlant aux flaques d'eau de pluie. Son regard croisa le sien, brillant, non de douleur, mais d'une supplique silencieuse. Hazel ne réfléchit pas. Elle s'agenouilla, se souciant peu que son jean soit trompé ou que ses chaussures en toile soient détrompées. « N'aie pas peur, murmura-t-elle, la voix tremblante. On va s'en sortir. Elle retira son manteau et en enveloppa doucement le chien, essayant de le garder au chaud. Son esprit s'emballa, cherchant la clinique vétérinaire la plus proche. Elle se souvenait vaguement d'une clinique non loin, à quelques rues de là, mais il pleuvait fort et ce chien ne pouvait pas attendre. Hazel le prit dans ses bras comme un enfant et marcha rapidement sous la pluie. Elle n'entendit pas les pas derrière elle, précipités et lourds. Une voix profonde déchira l'averse. « Attendez, c'est mon chien. » Hazel se retourna, surprise. Un homme de haute taille, vêtu d'un manteau bleu foncé, trempé de la tête aux pieds, courait vers elle. Ses cheveux noirs étaient en désordre, quelques mèches collées à son front, et ses yeux. Oh, ses yeux, profonds et affolés, comme si son monde entier était dans ses bras. Hazel resta figée, ne sachant que dire. L'homme s'arrêta devant elle, haletant, les yeux rivés sur le chien. Puis, il murmura, la voix brisée. Il s'est enfui dans la rue. Je n'ai pas pu le rattraper. Hazel fronça les sourcils, essayant de rester calme. Il est blessé. Nous devons l'emmener chez un vétérinaire. Maintenant. L'homme hocha la tête sans hésitation. Il sortit un petit parapluie de la poche de son manteau, l'ouvrit et le tint au-dessus d'elle et du chien. Je connais un endroit. Suivez-moi. Ils marchèrent, presque coururent, à travers les rues luisantes de pluie. Le parapluie était trop petit pour eux deux, et Hazel remarqua que l'épaule gauche de l'homme était déjà trompée. Il inclinait le parapluie vers elle, recevant lui-même la pluie. Elle voulut dire quelque chose, mais les mots restèrent coincés dans sa gorge. Il y avait quelque chose chez lui, le silence, la concentration, l'inquiétude brute dans la façon dont il regardait le chien, qui la mettait en sécurité, ne serait-ce qu'un instant. La clinique apparut au bout de la rue, une chaude lumière jaune se déversant de ses fenêtres. L'enseigne indiquait « Clinique vétérinaire Blake ». L'homme ouvrit la porte d'un geste pour qu'Hazel entre. À l'intérieur, une odeur d'antiseptique se mêlait à celle du bois vieilli. Une jeune femme, probablement une assistante, se leva d'un bond de derrière le comptoir. « Docteur Blake, que s'est-il passé ?» « Finn a été heurté par une voiture, » répondit-il, la voix calme mais urgente. « Prépare la salle d'opération, Sarah. » Hazel déposa doucement le chien sur la table d'examen, les mains tremblantes. L'homme, Dr. Blake, supposa-t-elle, retira son manteau, révélant une chemise bleu clair, à moitié trempée. Il examina Finn avec des mouvements rapides mais doux, comme si le chien faisait partie de lui. Hazel recula, se sentant soudain comme une intruse. Elle voulait partir, mais ses pieds ne bougeaient pas. Quelque chose la retenait là, peut-être le regard de Finn, peut-être le sien. Est-ce que Finn va s'en sortir? Demanda-t-elle, la voix si faible qu'elle n'était pas sûre qu'il l'entendrait. Il leva les yeux,
et pour la première fois, leurs regards se croisèrent vraiment. Les siens étaient d'un brun profond, comme une forêt après la pluie. Il y avait en eux une tristesse discrète, mais aussi une tendresse à laquelle elle ne s'attendait pas. « Je ferai tout mon possible, » dit-il fermement. « Merci de l'avoir sauvé. » Hazel hocha la tête, sentant ses joues chauffer malgré la froideur de la pièce. « Yeah! J'ai juste fait ce que n'importe qui aurait fait. » Il sourit, à peine, mais ce fut suffisant pour que son cœur tressaille. Tout le monde ne s'arrête pas sous la pluie pour un chien errant. Hazel ne sut quoi répondre. Elle baissa les yeux sur ses mains, encore tachées d'un mélange de sang et d'eau de pluie. Sarah, l'assistante, revint avec un plateau d'instruments. « Voulez-vous attendre ?» demanda-t-elle à Hazel. « Il y a une machine à café à l'entrée. »« Non, je... » Hazel secoua la tête, prête à partir. L'endroit semblait trop chaleureux, trop intime. Cela lui donnait envie de fuir. Mais alors Rowan l'appela. « Attendez !» Il attrapa une serviette propre sur une étagère voisine et la lui tendit. « Vous êtes trempé. Séchez-vous au moins avant de partir. » Hazel hésita, puis prit la serviette. Elle était chaude, légèrement parfumée au savon. « Merci, » murmura-t-elle. « Je suis Rowan, » dit-il, aussi naturellement que s'ils se rencontraient par hasard. « Rowan Blake. »« Hazel, » répondit-elle, et pendant un bref instant, il lui sembla que la pluie dehors s'était arrêtée. Seul le regard restait, humide, silencieux, comme deux âmes perdues dans la tempête, se trouvant enfin. Rowan désigna une chaise en bois près de la réception. « Vous grelottez. Asseyez-vous un instant. Vous ne pouvez pas sortir par un temps pareil. » Hazel voulait dire non, mais le froid qui lui glaçait les os la fit hocher la tête. À contre-cœur, elle s'assit, serrant la serviette, ignorant que ce moment allait tout changer. Rowan se retourna vers Finn, mais même un simple regard fugace de sa part resta dans son esprit, comme une lueur de chaleur sous la pluie. Vous regardez Histoire d'âme, où chaque récit murmure l'amour, la guérison et l'espoir. Si vous croyez que le plus petit acte de gentillesse peut changer une vie, et que l'amour arrive souvent quand on s'y attend le moins, n'oubliez pas de vous abonner et de faire partie de notre voyage. Maintenant, restez avec nous. L'histoire ne fait que commencer. Hazel était assise sur la chaise en bois de la clinique, la serviette éponge que Rowan lui avait donnée toujours enroulée autour de ses épaules. La pluie continuait de tomber derrière la vitre, une fine bruine comme des fils d'argent reliant le ciel à la terre. À l'intérieur, la lumière dorée des appliques murales se déversait sur de vieilles étagères en bois, où quelques livres pour enfants gisaient épars parmi des bocaux de médicaments vétérinaires. Elle se frotta les mains, essayant de se réchauffer. Mais le froid ne venait pas seulement de la pluie. Il venait de son cœur, un endroit resté gelé bien trop longtemps. Elle ne savait pas pourquoi elle avait accepté de rester. Peut-être était-ce la pluie, ou peut-être le regard de Rowan, profond et doux, comme s'il la comprenait mieux qu'elle n'était prête à l'admettre. Hazel jeta un coup d'œil vers lui alors qu'il se tenait derrière le comptoir, vérifiant des instruments avant d'emmener Finn en chirurgie. Il avait retiré son manteau mouillé, révélant une chemise bleu clair, légèrement froissée, aux manches retroussées jusqu'au coude. Chaque geste qu'il faisait irradiait la concentration, mais pas le détachement, comme s'il s'occupait de son monde entier, pas seulement du petit chien qui gisait là. « Merci, » dit Rowan, sa voix profonde brisant le silence. Il leva les yeux, et leurs regards se croisèrent une fois de plus. Sans vous, Finn n'aurait peut-être pas survécu. Hazel haussa les épaules, essayant de maintenir son indifférence. Je passais juste par là. Elle regarda vers la porte, où la pluie tombait toujours régulièrement, comme si elle aspirait à s'échapper. Rester ici, dans cette pièce avec cet étranger, la mettait mal à l'aise, non pas à cause de lui, mais à cause d'elle-même, à cause des blessures en elle qui n'avaient toujours pas cessé de saigner. Rowan sembla remarquer son hésitation. Il se dirigea vers le porte-manteau, prit une autre serviette, puis s'arrêta, la regardant avec une perspicacité tranquille. « Vous tremblez, » dit-il, sans jugement, constatant simplement un fait. « Restez encore un peu. Par un temps pareil, ce n'est pas agréable dehors. » Hazel hocha la tête, même si son cœur voulait toujours dire non. Elle baissa les yeux sur ses chaussures en toile trempée, se sentant comme une enfant perdue ne sachant que faire ensuite. Rowan retourna au comptoir, sortit une tasse en céramique d'un petit placard. « Un café » proposa-t-il en soulevant une vieille cafetière. « Non, merci » répondit doucement Hazel. Elle regarda de nouveau ses chaussures détrempées, se sentant toujours comme une gamine qui n'avait pas sa place. Rowan n'insista pas. Il se versa une tasse,
la vapeur s'en élevant, puis s'assit sur la chaise en face d'elle, assez loin pour ne pas envahir son espace. Finn est un chien spécial, commença-t-il doucement, comme s'il racontait une histoire. Il aime s'enfuir, mais il n'est jamais allé aussi loin. Il a probablement vu la pluie, s'est trop excité et a oublié le chemin du retour. Hazel ne put s'empêcher de sourire, juste une seconde. Il avait l'air heureux, même en étant blessé. Exactement, acquiesça Rowan, ses yeux s'illuminant. Les chiens ne savent pas cacher ce qu'ils ressentent. C'est pour ça que j'aime travailler avec eux. Ils sont plus honnêtes que les gens. Ces mots firent réfléchir Hazel. Elle le regarda, cherchant le sarcasme, mais ne vit que de la sincérité. Elle baissa le regard, frottant ses mains contre la serviette, ne sachant comment répondre. Le silence entre eux n'était pas gênant. Il ressemblait à un repos entre deux notes dans une chanson, un endroit calme où ils pouvaient tous les deux reprendre leur souffle. Rowan but une gorgée de café, puis posa la tasse, son regard dérivant à travers la pièce. « Vous travaillez dans le coin ?» demanda-t-il d'un ton conversationnel mais naturel. « Je vous ai vu venir du parc, près du quartier des artistes. » Hazel hocha la tête, gardant ses distances. « Je suis illustratrice. Mon atelier est à quelques rues d'ici. » « Illustratrice », répéta Rowan comme si le mot lui-même avait quelque chose de spécial. Il pencha légèrement la tête, l'étudiant avec une curiosité tranquille. « Quel genre d'art? Abstrait, paysage ou… » « Principalement des livres pour enfants, répondit sèchement Hazel. Elle ne voulait pas s'étendre, ne voulait pas ouvrir une porte qui pourrait mener à des questions plus profondes. Mais Rowan n'insista pas. Au lieu de cela, il se leva, se dirigea vers l'étagère et prit un mince livre à la couverture bleue, un lapin dansant sous le clair de lune. « C'est vous qui avez fait celui-ci, n'est-ce pas ?» demanda-t-il en brandissant le livre. « Le lapin et la colline des rêves. » Hazel cligna des yeux, surprise. Elle le reconnut instantanément, un projet qu'elle avait réalisé 2 ans auparavant, avant que tout dans sa vie ne s'effondre. « Comment le savez-vous » demanda-t-elle, la voix légèrement haussée par la surprise. Rowan sourit, cette fois un vrai sourire, celui qui illuminait tout son visage. « Ma nièce est obsédée par ce livre. Je le lui lis tous les week-ends. Il y a une illustration, où le lapin est assis sur la colline, regardant un ciel étoilé. J'ai toujours pensé que celui qui avait dessiné ça devait vraiment aimer les petites choses de la vie. » Hazel sentit ses joues rougir. Elle n'avait pas l'habitude que quelqu'un parle de son travail comme ça, comme s'il la voyait vraiment à travers ses coups de pinceau. « Je faisais juste mon travail, » dit-elle, essayant de paraître indifférente. Mais à l'intérieur, une petite étincelle vacilla, le sentiment d'être vu, ne serait-ce qu'un instant. Rowan reposa le livre, ses yeux bienveillants, mais jamais intrusifs. « Vous avez du talent. Tout le monde ne peut pas dessiner quelque chose qui fait sourire les gens. » Hazel ne répondit pas, mais elle sentit la chaleur de ses mots comme un petit feu sous la pluie froide. Elle regarda vers la fenêtre, où la pluie s'était transformée en une fine brume. « Je devrais y aller, » dit-elle en se levant et en rendant la serviette. « Merci pour le café et pour tout. » Rowan se leva, hochant la tête. « Merci d'avoir aidé Finn. » Il la raccompagna jusqu'à la porte, et alors qu'elle sortait, il l'appela. « Hazel, si vous voulez savoir comment va Finn, n'hésitez pas à passer quand vous voulez. » Elle se retourna, surprise qu'il se souvienne de son nom. « J'y réfléchirai, » dit-elle, puis retourna sous la pluie. Elle remonta sa capuche, mais cette fois, elle ne se sentit pas aussi seule. Le visage de Rowan, le livre, ses yeux, profonds comme une promesse silencieuse, persistaient dans son esprit. À l'intérieur, Rowan se tenait près de la porte, la regardant disparaître dans la brume. Il ramassa la serviette qu'elle avait laissée, portant encore la faible odeur de la pluie et quelque chose de plus doux. Il sourit doucement, puis se retourna vers Finn, mais son cœur, pour la première fois depuis des années, battait un peu différemment. Ce matin à Portland, il ne pleuvait pas, mais le ciel restait gris, comme s'il hésitait entre les larmes et un sourire. Hazel Quinn descendait la rue menant à la clinique vétérinaire Blake, une peinture enroulée à la main. Elle portait un long pull crème, et ses vieilles bottes en cuir éraflaient doucement le trottoir parsemé de feuilles de chêne. Son cœur battait plus vite que d'habitude, non d'inquiétude, mais d'un sentiment étrange, comme entrer dans un tableau inachevé où les couleurs n'étaient pas encore fixées. Finn, le chien au pelage doré, s'était rétabli. Rowan l'avait appelé 3 jours auparavant, sa voix chaude au téléphone disant « Il remarche. Si vous voulez, venez le voir. »
Hazel n'avait pas répondu tout de suite. Elle avait simplement dit « J'y réfléchirai », puis avait raccroché. Mais au fond d'elle, elle savait qu'elle viendrait, pas seulement pour Finn. Il y avait quelque chose chez Rowan, ses yeux profonds, son sourire fugace, la façon dont il parlait des petites choses, qui l'attiraient, ne serait-ce que pour voir si ce sentiment était réel. Elle s'arrêta devant la clinique et prit une profonde inspiration. La sonnette retentit lorsqu'elle ouvrit la porte. À l'intérieur, l'odeur d'antiseptique se mêlait à celle du café fraîchement moulu. Sarah, l'assistante, étiquetait un flacon de médicaments. Elle leva les yeux et sourit. « Hazel, Finn va être si heureux. Il est à l'arrière avec le docteur Blake. » Hazel hocha la tête, sentant ses joues chauffer. Elle traversa le court couloir, entendant les faibles gémissements et les bruits de pattes de chiens grattant le sol. Lorsqu'elle atteignit la pièce du fond, Rowan était agenouillé à côté de Finn, examinant doucement la patte arrière du chien. Finn remuait la queue, les yeux brillants, comme s'il n'avait jamais été blessé. Rowan leva les yeux, et quand leurs regards se croisèrent, un doux sourire apparut sur son visage. « Hazel », dit-il en se levant et en s'essuyant les mains sur sa blouse blanche de laboratoire. « Je n'étais pas sûr que vous viendriez. »« J'ai apporté ça », répondit Hazel en brandissant la peinture enroulée, la voix un peu hésitante. « Pour Finn, juste un petit cadeau. » Rowan haussa un sourcil, curieux. Il lui fit signe d'entrer, et ils s'assirent à une petite table dans le coin où quelques carnets étaient épars. Hazel déroula la peinture et la posa à plat. C'était une aquarelle, Finn couché sur une colline herbeuse entourée de fleurs sauvages, la lumière du soleil scintillant sur son pelage doré. Le ciel du tableau était d'un bleu profond, sans nuages, si différent du vrai Portland à l'extérieur. Rowan se pencha, examinant chaque détail. Il ne parla pas immédiatement, se contenta de passer légèrement les doigts sur le bord du papier, comme s'il touchait quelque chose de précieux. « Vous avez fait ça pour Finn ?» demanda-t-il doucement, presque dans un murmure. Hazel haussa les épaules, essayant de rester indifférente. « Je pensais qu'il le méritait, après tout ce qu'il a traversé. » Rowan la regarda, son regard profond, comme s'il essayait de lire une histoire qu'elle n'avait pas encore racontée. « Vous peignez l'amour, » dit-il lentement, même si vos yeux sont si tristes. Les mots frappèrent Hazel comme une petite aiguille au cœur. Elle voulut protester, dire qu'il ne savait rien d'elle, mais ses yeux ne contenaient aucun jugement, aucune curiosité excessive, juste cette même façon qu'il avait de regarder Finn, ou le livre pour enfants l'autre jour. Hazel sentit les coins de sa bouche se relever, et pour la première fois depuis des mois, elle sourit. Pas le sourire étudié qu'elle répétait devant le miroir, mais un petit sourire sincère. « Merci, » dit-elle, la voix légère comme la brise. « Je n'ai pas l'habitude des compliments. » Rowan lui rendit son sourire, un sourire qui sembla illuminer toute la pièce. « Ce n'est pas un compliment. Je dis juste ce que je vois. » Ils restèrent assis là, dans le léger bourdonnement de la pièce du fond, entourés des gémissements occasionnels de Finn et du goutte-à-goutte lointain de la machine à café. Hazel parla de la peinture, de la façon dont elle avait imaginé Finn courant sur une colline qui n'existait pas. Rowan écoutait sans l'interrompre, sans fouiller dans son passé, sans sonder les cicatrices qu'elle gardait cachées. Il se contentait de hocher la tête, posant parfois une question douce. « Préférez-vous l'aquarelle à l'acrylique, ou cette colline est-elle un endroit réel ?» Des questions innocentes, mais suffisantes pour qu'elle sente qu'elle n'avait pas besoin d'être sur ses gardes. « Vous ne posez pas beaucoup de questions, » dit soudain Hazel, une fois son histoire sur la peinture terminée. Elle pencha la tête et le regarda. « La plupart des gens veulent savoir pourquoi je suis comme je suis. » Rowan haussa les épaules, se penchant en arrière sur sa chaise. « Je ne suis pas doué pour demander, et je me dis que si vous voulez me le dire, vous le ferez. » Hazel baissa les yeux sur ses mains, encore légèrement tachées d'aquarelle. Ses mots étaient simples, mais ils ressemblaient à une brise passant à travers les murs qu'elle avait construits autour de son cœur. Elle n'avait pas l'habitude de quelqu'un qui n'essayait pas de la haire. Éparé, qui ne fouillait pas dans son passé par curiosité. Rowan était juste là, calme, stable, comme un lampadaire sous la pluie, ne demandant rien d'autre que la chance de briller. Finn, sentant le moment, trottina et poussa sa tête contre la jambe d'Hazel. Elle se pencha et lui caressa la tête, souriant à nouveau, cette fois plus largement, plus naturellement. Rowan la regardait, les yeux doux, comme s'il assistait à quelque chose de miraculeux. « Vous devriez passer plus souvent, » dit-il, mi-plaisantant, mi-sérieux. « Finn vous regretterait, et moi,
J'apprendrai peut-être à faire un meilleur café. Hazel secoua la tête, mais son sourire persista. Jotaigliga réfléchirai. Lorsqu'elle quitta la clinique, la peinture était accrochée au mur, juste à côté de l'étagère. Le ciel de Portland était toujours gris, mais Hazel sentit un rayon de soleil à l'intérieur. Elle marcha sans remonter sa capuche, laissant la douce bruine lui caresser le visage, et à partir de ce jour, elle commença à passer à la clinique. Pas tous les jours, mais assez souvent pour que Finn remue la queue en la voyant, et assez souvent pour que le regard de Rowan devienne une partie familière de ces jours gris et silencieux. Cet après-midi à Portland était humide, non pas à cause de la pluie, mais de la forte humidité qui persistait dans l'air, comme si la ville soupirait après un orage. Hazel Quinn entra dans un petit café de Hawthorne Street, où des lumières ambrées brillaient doucement derrière des vitres embuées. Elle portait un trench-coat vert olive, ses cheveux vaguement attachés en arrière, quelques mèches tombant sur son front. Dans son sac, elle portait un carnet de croquis, non pas pour dessiner, mais comme un bouclier, quelque chose dans lequel se réfugier si les choses devenaient trop réelles. Rowan l'avait invitée à prendre un café ce matin-là, lorsqu'elle s'était arrêtée à la clinique pour voir Finn. Il l'avait dit maladroitement, se frottant la nuque comme un écolier invitant quelqu'un pour la première fois. Il y a un endroit pas loin, excellent café, si vous êtes libre cet après-midi. Hazel avait hoché la tête avant même d'y réfléchir, et maintenant elle était là, le cœur battant plus vite que d'habitude, ne sachant pas exactement ce qu'elle attendait. Le café s'appelait The Rusty Mug, un petit endroit confortable avec de vieilles tables en bois et des étagères remplies de romans d'amour au destin contrarié. Rowan était arrivé le premier, assis près de la fenêtre, une tasse de café noir devant lui. Il portait un pull gris, les manches légèrement relevées pour révéler ses poignets fins. Quand Hazel entra, il leva les yeux, et son sourire, doux, familier, lui donna l'impression d'avoir trouvé un abri contre la tempête. « Hazel, dit-il en se levant pour tirer sa chaise. J'avais peur que vous ne changiez d'avis. Si près du but? Ça aurait été difficile, répondit-elle en prenant place, essayant de paraître désinvolte. Mais ses lèvres se retroussèrent en un sourire, et Rowan le remarqua. Il était petit, mais il illuminait tout son visage. Le serveur apporta un latte à Hazel, la mousse en forme de feuille. Ils s'assirent ensemble au milieu du faible bourdonnement des conversations et du jazz doux qui jouait, en fond sonore, parlant de rien en particulier. Le temps, Finn, comment Portland donnait toujours envie aux gens de rester à l'intérieur. Mais ensuite, comme si l'humidité s'était infiltrée dans leurs os, la conversation changea, plus profonde, plus réelle. « Avez-vous déjà pensé à quitter Portland ?» demanda Rowan en remuant son café, son regard dérivant vers la fenêtre, où les rues scintillaient sous la lueur des lumières. Hazel but une gorgée de son latte, la douce amertume reposant sur sa langue. « Oui. Après ça, elle marqua une pause, ses doigts se resserrant autour de l'anse de sa tasse. J'ai pensé que si j'allais quelque part où personne ne me connaissait, peut-être que j'oublierais. Mais je suis resté. Je ne sais même pas pourquoi. » Rowan hocha la tête, ne demandant pas ce qu'était ça. Il la regarda simplement, les yeux profonds et immobiles, comme s'il comprenait sans avoir besoin des détails. « J'ai voulu partir aussi, dit-il, la voix basse. Après le divorce. J'ai pensé que si je déménageais dans une nouvelle ville, je n'aurais pas à voir les mêmes endroits, à revivre les mêmes souvenirs. Mais ensuite, Finn m'a retenu ici, la clinique, et Portland, cette satanée pluie. » Hazel sourit, cette fois plus ouvertement. « La pluie vous a retenu? » « Peut-être, répondit Rowan avec un petit rire doux, ou peut-être que j'étais juste trop paresseux pour faire mes valises. » Ils rirent tous les deux, un léger souffle d'un instant, mais le silence qui suivit revint plus lourd. Hazel baissa les yeux sur son latte, où la feuille avait commencé à se dissoudre. Elle ne savait pas pourquoi, mais les mots sortirent lentement, comme si elle peignait avec sa voix. « Lui, l'homme que j'ai aimé autrefois, il est parti juste avant le mariage. Pour quelqu'un d'autre. J'ai cru que j'étais le genre de personne que les gens quittent. » Elle parla calmement, sans amertume ni larmes, mais chaque mot coupait comme une petite larme. Elle attendit que Rowan demande, les questions habituelles. « Pourquoi a-t-il fait ça? Que as-tu fait? Es-tu bien maintenant? » Mais il ne le fit pas. Il se pencha simplement en avant, les mains jointes sur la table, son regard doux, mais jamais apitoyé. « Et moi, » dit Rowan, la voix à peine plus haute qu'un murmure, « j'ai pensé que je ne méritais pas d'être aimé.
Il regarda par la fenêtre comme s'il observait des souvenirs dérivés. Mon ex-femme, elle disait que j'étais ennuyeux, trop attaché à la clinique, au chien. Elle voulait quelqu'un de différent, et elle l'a trouvé. Je ne la blâme pas, mais j'ai pensé qu'elle avait peut-être raison. Peut-être que je n'étais pas assez. Hazel sentit sa poitrine se serrer, non pas à cause de son histoire, mais de la façon dont il la racontait. Il n'y avait pas de colère, pas d'amertume, juste une acceptation tranquille, comme quelqu'un qui avait appris à vivre avec sa cicatrice. Elle voulut dire quelque chose pour le réconforter, mais les mots restèrent coincés dans sa gorge. À la place, elle tendit la main et toucha légèrement le bord de sa tasse de café, un petit geste presque inconscient. « Vous n'êtes pas ennuyeux, » dit-elle, la voix plus ferme qu'elle ne s'y attendait. « Vous sauvez Finn. Vous faites rire votre nièce avec des livres. Vous donnez aux gens le sentiment d'être vus. » Rowan se retourna vers elle, son regard se fixant sur le sien. Il y avait une lueur de quelque chose là. Pas de la surprise, mais une gratitude tranquille. « Et vous, dit-il, n'êtes pas quelqu'un qui aurait dû être quitté. Jamais. » Ils restèrent assis là, dans un espace entre des excuses formulées et des cicatrices silencieuses. Le café refroidit, mais l'air entre eux resta chaud, comme un petit feu brûlant sous la pluie. Hazel sentit quelque chose en elle, quelque chose qui avait été gelé si longtemps, commençait à dégeler. Non pas parce que Rowan promettait quoi que ce soit, mais parce qu'il écoutait simplement, ne lui demandant jamais d'être autre qu'elle-même. Quand ils quittèrent le café, une légère bruine avait commencé à tomber. Rowan souleva son petit parapluie et l'inclina vers Hazel, exactement comme le jour de leur rencontre. Elle se rapprocha de lui, leurs épaules se touchant, et cette fois, elle ne remonta pas sa capuche. La pluie tombait, mais elle ne semblait plus froide. Aujourd'hui à Portland, la pluie tombait à verse, comme si le ciel avait retenu ses larmes trop longtemps et les laissait maintenant toutes tomber d'un coup. Les rues scintillaient sous des lumières tamisées, l'eau dévalant les trottoirs, emportant feuilles de chêne et bouts de papier. Hazel Quinn courait à travers la tempête, son petit parapluie noir ne parvenant pas à la protéger, son manteau olive trempé, les cheveux plaqués sur ses joues. Elle s'en fichait. Finn, le Golden Retriever qui l'avait relié à Rowan, était adopté aujourd'hui, et elle voulait être là, même si ce n'était que pour dire au revoir. La clinique vétérinaire Blake apparut au bout de la rue, sa chaude lumière jaune brillant à travers la fenêtre comme un phare dans la tempête. Hazel était passée fréquemment ces dernières semaines, apportant des croquis, des petites histoires, et un morceau de son cœur qu'elle n'avait pas osé reconnaître. Rowan était toujours là, avec son sourire doux et ses yeux profonds, impénétrables, ne lui demandant jamais de s'ouvrir plus qu'elle n'était prête à le faire, mais aujourd'hui semblait différent, comme si la pluie l'attirait dans un tableau qu'elle n'avait pas encore terminé. Elle ouvrit la porte, la sonnette retentissant, mais la clinique était silencieuse. Sarah, l'assistante, se tenait derrière le comptoir et sourit. Hazel, Finn vient d'être adoptée. Une famille formidable avec 2 jeunes enfants. Rowan les raccompagne par l'arrière. Hazel hocha la tête, le cœur battant plus vite. Elle ne savait pas pourquoi elle avait couru ici, pourquoi le départ de Finn la rendait si instable. Elle traversa le couloir vers la porte arrière qui menait à la ruelle derrière la clinique. La pluie martelait le toit métallique, créant une symphonie sauvage et chaotique. Elle ouvrit la porte, et juste à ce moment-là, Rowan entra depuis la ruelle, sa blouse blanche trempée, ses cheveux noirs ébouriffés et dégoulinants. « Hazel !» appela-t-il, sa voix un mélange de surprise et de joie. Il leva une main pour protéger ses yeux, essayant de voir à travers la pluie. « Tu es venu pour Finn ?» Elle hocha la tête, bien que les mots restassent coincés dans sa gorge. La pluie tombait entre eux comme un rideau, brouillant l'espace qui subsistait. Rowan s'approcha, et le parapluie d'Hazel lui glissa des mains, roulant au loin dans le vent. Ils restèrent là, trempés jusqu'aux os, sans rien dire. Son regard se fixa sur le sien, profond, inébranlable, comme s'il regardait dans son âme, non pour chercher mais pour retenir. « Finira bien, » dit Rowan, la voix basse, presque noyée par la tempête. « Tu l'as sauvé. Tu le sais, n'est-ce pas ?» Hazel hocha la tête, mais sa vision se brouilla. Que ce soit à cause de la pluie ou de quelque chose de plus profond, elle ne pouvait le dire. Sa poitrine était lourde, non pas à cause de Finn, mais à cause d'elle-même, à cause de tout ce qu'elle avait enfermé depuis qu'elle avait été abandonnée. Rowan se tenait devant elle, si réel, si proche. Ça lui faisait peur.
Elle craignait que si elle se laissait ressentir, elle ne se briserait à nouveau. « Je ne crois pas être prête. » murmura-t-elle, la voix tremblante, presque perdue dans la pluie. Elle ne précisa pas. Prête à quoi? L'amour? L'espoir? Faire à nouveau confiance? Mais Rowan comprenait. Il comprenait toujours, même sans qu'elle s'explique. Il s'avança, comblant l'espace entre eux. La pluie tombait sur ses épaules, dans ses cheveux, mais il s'en fichait. Il la regarda avec une intensité tendre, comme s'il faisait une promesse sans mots. Et puis doucement, il se pencha et pressa ses lèvres contre les siennes. Le baiser ne fut ni précipité ni dramatique. Il fut doux, chaleureux, comme une assurance tranquille que tout irait bien. La pluie s'abattait sur eux, froide et implacable, mais ce moment brûlait, comme une petite flamme dans une tempête. Hazel resta immobile, le cœur battant, mais elle ne se recula pas. Elle sentit sa chaleur, à travers ses lèvres, sa proximité, la façon dont il maintenait son regard même après qu'ils se soient séparés. Rowan se recula juste assez pour la regarder dans les yeux. « Je ne vais nulle part, » dit-il, la voix basse et assurée, comme un vœu silencieux. Hazel ne répondit pas. Elle ne savait que dire. La pluie continuait de tomber, mais elle ne ressemblait plus au ciel qui pleurait. C'était une chanson, un rappel que parfois les plus belles choses naissent des tempêtes. Elle regarda Rowan, trempé, ses cheveux collés à son front. Mais son regard tenait bon. Il était toujours là, comme le lampadaire qu'elle avait autrefois imaginé qu'il était, brillant même sous la pluie. « Tu es frigorifié, » dit Rowan en ramassant le parapluie tombé, bien qu'il fût inutile maintenant. Il le tint au-dessus d'elle quand même, l'inclinant exactement comme le premier jour de leur rencontre. « Entre, Hazel, je vais nous faire un café. » Elle hocha la tête, non pas pour le café, mais parce qu'elle voulait rester, pas seulement à la clinique, mais dans ce moment, avec lui. Ils rentrèrent, laissant la tempête derrière eux, mais le baiser et la promesse silencieuse de Rowan restèrent avec elle, comme le premier coup de pinceau sur une toile toute neuve. En entrant, Sarah leva les yeux et sourit d'un air entendu. « Vous deux, on dirait que vous venez de traverser la Willamette à la nage, » plaisanta-t-elle en leur tendant une serviette à chacun. Hazel la prit, séchant ses cheveux, et quand elle regarda Rowan, il la regardait déjà, les yeux doux mais intenses, comme si ce baiser n'avait été que le début. Elle s'assit, les mains enroulées autour de la tasse de café chaud que Rowan avait préparée, laissant la chaleur s'infiltrer à travers ses doigts. Dehors, la pluie hurlait encore, mais dans cette pièce, avec Rowan à ses côtés, elle n'avait plus peur. Elle n'était pas tout à fait prête encore, mais pour la première fois depuis longtemps, elle pensa, peut-être qu'elle pourrait essayer. Ce matin, Portland était silencieuse. La pluie s'était réduite à une bruine, comme des larmes qui avaient finalement séché. Hazel Quinn était assise dans son petit appartement, la lumière grise de la fenêtre se déversant sur sa table à dessin, où une feuille de papier vierge reposait, intacte. Elle portait un pull trop grand, ses cheveux attachés haut, mais ses yeux, ces mêmes yeux qui s'illuminaient autrefois en dessinant finement, semblaient fatigués, comme s'ils essayaient de s'échapper d'elles-mêmes. Le baiser de Rowan sous la pluie, 2 semaines auparavant, persistait encore, non pas sur ses lèvres, mais dans son cœur, comme une mélodie qu'elle n'osait plus fredonner. Elle l'avait évité, non par colère, et non parce qu'elle ne sentait pas la chaleur de ses lèvres, mais parce qu'elle avait peur, peur que si elle se laissait tomber, elle se briserait à nouveau, comme elle l'avait fait lorsque l'homme qu'elle avait aimé autrefois l'avait quittée sans un mot. Chaque fois qu'elle pensait à passer à la clinique, sa poitrine se serrait. Elle se répétait sans cesse, « Je ne suis pas prête. Je ne sais pas comment aimer à nouveau quelqu'un. » Mais chaque nuit, en fermant les yeux, elle revoyait le regard de Rowan, profond, tendre, et sa promesse silencieuse, « Je ne vais nulle part. » Hazel se leva et se dirigea vers l'étagère, où une tasse de chocolat avait refroidi près de la fenêtre. Rowan la lui avait laissée 3 jours auparavant, lorsqu'elle était passée accidentellement devant la clinique et que Sarah l'avait appelée. Elle était sur le point de refuser, mais Sarah lui avait fait un clin d'œil et lui avait tendu un gobelet en carton avec une note griffonnée dessus. « Bois ça. Il fait froid dehors. » Hazel reconnut l'écriture de Rowan. Elle ramena la tasse chez elle, non pour la boire, mais parce qu'elle ne pouvait se résoudre à la jeter. Elle était toujours là, comme un rappel silencieux qu'il pensait encore à elle. Elle retourna à la table à dessin, essayant de commencer quelque chose de nouveau, mais ses mains tremblaient. Elle se souvint de la dernière chose qu'elle avait dessinée, l'aquarelle de Finn, et de la façon dont Rowan l'avait regardée,
comme s'il voyait son monde entier à l'intérieur de ses couleurs. Elle voulait peindre à nouveau, sentir ce moment revenir, mais la peur la paralysait. « Si je m'ouvre ?» se murmura-t-elle, et après. Pendant ce temps, à la clinique vétérinaire Blake, Rowan se tenait derrière le comptoir, examinant le dossier d'un nouveau chaton. Il portait sa blouse blanche, mais ses yeux manquaient de la concentration habituelle. Sarah, organisant des médicaments sur une étagère voisine, le regarda et sourit. « Elle reviendra, » dit-elle, mi-taquine, mi-pleine d'espoir. Rowan haussa les épaules, mais les coins de sa bouche se courbèrent légèrement. « Je ne suis pas pressé, » répondit-il, bien que intérieurement il n'en fût pas si sûr. Ce baiser, ce moment qu'il n'avait pu retenir, avait tout changé. Il sentait l'hésitation d'Hazel, non pas parce qu'elle ne ressentait rien, mais parce qu'elle avait peur. Il comprenait. Il avait eu peur aussi, autrefois, après le départ de sa femme, ne laissant que des questions sans réponse. Mais avec Hazel, il ne voulait pas la bousculer, ne voulait pas demander. Il voulait juste qu'elle sache qu'il était là, peu importe jusqu'où elle fuirait. Hier, il avait laissé un petit cadeau à la porte de l'atelier d'Hazel, un carnet de croquis relié en cuir, du genre qu'il l'avait vu utiliser. Il n'avait pas signé son nom, seulement glissé une petite note qui disait « Pour de nouveaux commencements ». Il ne savait pas si elle l'avait reçu, mais il espérait, ne serait-ce qu'un peu, qu'elle comprendrait. Hazel l'avait trouvé ce matin-là, en déverrouillant l'atelier. Elle le ramassa, passa ses doigts sur la couverture lisse, et sentit la chaleur derrière le geste discret de Rowan. Elle voulut l'appeler, dire quelque chose, n'importe quoi. Mais son téléphone resta silencieux sur la table. À la place, elle ouvrit le carnet de croquis, et un bout de papier plié en tomba. Elle le lut, son cœur battant plus vite. Il n'abandonne pas, pensa-t-elle. Et pour la première fois, elle ne sut si elle devait avoir peur ou être reconnaissante. Cet après-midi-là, la pluie revint, pas la verse, mais assez pour couvrir Portland d'un doux voile de brume. Hazel se tenait devant le miroir, se regardant dans les yeux. « Tu ne peux pas continuer à te cacher éternellement, » dit-elle à voix haute, la voix tremblante. Elle sortit un croquis du tiroir, un portrait de Rowan, inachevé, seulement de faibles traits de crayon. Elle l'avait dessiné la nuit précédente, quand elle ne pouvait pas dormir, mais n'avait pas osé ajouter de couleur. Elle plia le papier, le glissa dans la poche de son manteau et sortit, sans parapluie. Elle ne se dirigea pas directement vers la clinique. Elle erra dans le parc Laurelhurst, où elle avait vu Finn pour la première fois, laissant la pluie tromper son manteau. Elle pensa à Rowan, à la façon dont il ne lui demandait jamais pourquoi, ne la blâmait jamais d'avoir disparu. Elle pensa au cadeau qu'il laissait, le chocolat, le carnet de croquis, et hier, le portrait maladroit mais sincère d'elle qu'il avait envoyé par Sarah. Ce n'était pas l'œuvre d'un artiste, mais d'un homme essayant de dire « Je te vois ». Hazel s'arrêta devant la clinique, le cœur battant. Elle ouvrit la porte, la sonnette tintant doucement. Rowan était derrière le comptoir. Il leva les yeux, et son regard s'illumina, bien qu'il essayât de le cacher. « Hazel » dit-il, la voix basse, comme si son nom était une prière silencieuse. « Yeah » commença Hazel, mais ses mots restèrent coincés dans sa gorge. Elle sortit le croquis plié de sa poche, le posa doucement sur le comptoir, les mains tremblantes. « J'ai dessiné ça, pour vous. » Rowan ouvrit le croquis, ses yeux parcourant les lignes douces. C'était lui, pas parfait, pas complet, mais vu à travers ses yeux. Il sourit, non pas d'un large sourire, mais de quelque chose de plus calme, de plus reconnaissant. « Merci, » dit-il, la voix rauque. « C'est magnifique. » Hazel le regarda, voulant dire qu'elle avait peur, qu'elle ne savait pas si elle pouvait aimer à nouveau. Mais à la place, elle hocha simplement la tête. Quand il lui tendit une tasse de thé chaud, elle l'accepta et s'assit sur la chaise familière. Ils ne dirent pas grand-chose après ça, mais le silence n'était pas lourd. Il ressemblait à la pluie dehors, doux, patient, attendant. Quand elle partit, Rowan la regarda s'éloigner, le croquis toujours à la main. Il ne la rappela pas, ne lui demanda pas pourquoi elle était restée à l'écart, mais intérieurement, il savait qu'elle était revenue, ne serait-ce que d'un petit pas, et il attendrait, comme il l'avait promis, sans aller nulle part. Aujourd'hui, Portland semblait plus douce. La pluie s'était estompée en gouttelettes scintillantes accrochées aux feuilles de chêne, comme si le ciel s'était lassé de pleurer. Hazel Quinn était assise dans son petit appartement, la lumière argentée de la fenêtre tombant sur son bureau,
où une peinture inachevée reposait tranquillement. Elle portait un mince pull gris, ses cheveux détachés, et pour la première fois en 2 ans, elle tenait un pinceau non pas pour le travail, mais pour elle-même. Les traits d'aquarelle se répandaient sur le papier, pas précis, pas parfait, mais plein d'émotions. Un portrait de Rowan Blake, l'homme qui était entré dans sa vie comme un orage soudain. Il y a 2 ans, après que son fiancé l'eut quitté quelques jours avant leur mariage, Hazel avait cessé de peindre pour elle-même. Chaque pièce qu'elle avait achevée depuis était une commande, froide, sans vie. Mais depuis qu'elle avait apporté ce croquis à Rowan la semaine dernière, quelque chose en elle s'était réveillé. Elle avait recommencé à dessiner, d'abord avec hésitation, puis progressivement, comme une rivière se souvenant de son cours. Elle le peignait, non pas une version idéale de Rowan, mais sa version, les cheveux ébouriffés par la pluie, les yeux pleins de profondeur, et un sourire triste qui ressemblait à une promesse. Cette peinture ne ressemblait à rien de ce qu'elle avait jamais créé. Elle était brute, avec des nuances de bleu et de gris se fondant ensemble, évoquant les jours pluvieux de Portland. Rowan se tenait sous un arbre dans le portrait, sa blouse blanche légèrement froissée, les mains dans les poches, regardant au loin. Hazel ne savait pas pourquoi elle le peignait ainsi, mais chaque coup de pinceau ressemblait à une confession qu'elle n'était pas prête à faire à voix haute. Elle avait peur, mais elle aspirait aussi, aspirait à se sentir à nouveau vivante, à aimer à nouveau. Une petite exposition d'art communautaire était organisée à la galerie où travaillait Hazel, un événement pour présenter les artistes locaux. Sa collègue Mia l'avait convaincue de soumettre une peinture. « Tu dois montrer aux gens la vraie Hazel, pas celle qui peint des livres pour enfants », avait insisté Mia, les yeux fermes. Hazel hésita, mais finalement, elle choisit le portrait de Rowan. Elle l'accrocha dans le coin arrière de la galerie, non signé, avec seulement une petite carte en dessous, l'homme sous la pluie. Le soir du vernissage, la galerie bourdonnait de lumière dorée, de rires et du tintement des verres à vin. Hazel se tenait près de la table des boissons, vêtue d'une robe en tricot bleu profond, les cheveux attachés bas, faisant de son mieux pour se fondre dans la foule. Ses yeux dérivèrent vers sa peinture, son cœur battant. Elle n'avait pas parlé de l'exposition à Rowan, ne l'avait pas invité, mais une partie d'elle espérait qu'il viendrait, de la manière dont il apparaissait toujours, discrètement, au bon moment. Ce qu'elle ne savait pas, c'est que Sarah, l'assistante de la clinique, le lui avait déjà dit. Hazel a une œuvre à l'exposition, avait-elle dit avec un clin d'œil. Vous devriez y aller, Dr. Blake, je parie que ça en vaut la peine. Rowan avait souri, mais au fond de lui, il savait qu'il irait, non par curiosité, mais parce qu'il voulait voir Hazel, non pas à travers les choses qu'il laissait derrière lui, mais à travers son monde. Quand Rowan entra dans la galerie, Hazel ne le remarqua pas tout de suite. Il portait un manteau bleu foncé, ses cheveux humides de pluie, comme si Portland refusait de le laisser arriver au sec. Il erra à travers les expositions, les yeux balayants jusqu'à ce qu'il se pose sur l'homme sous la pluie. Il s'arrêta, figé, comme si le temps lui-même s'était arrêté. Hazel, l'observant depuis la table des boissons, le vit, sa poitrine se serra. Elle voulut courir, disparaître, mais ses pieds la portèrent en avant, un pas lent à la fois, comme dans un rêve. « Rowan » appela-t-elle doucement, sa voix presque perdue dans le murmure de la foule. Il se tourna, et ses yeux, oh, ses yeux, brillèrent, non pas de la pluie, mais de quelque chose de plus profond. « Hazel, dit-il d'une voix rauque, c'est moi, n'est-ce pas ?» Elle hocha la tête, incapable de croiser son regard. « Je ne sais pas pourquoi je l'ai peint. J'en avais juste besoin. » Rowan se retourna vers la peinture, ses doigts effleurant le bord du cadre, sans le toucher, comme si c'était quelque chose de fragile. « C'est magnifique, dit-il, la voix tremblante. Pas parce que c'est moi, mais parce que c'est toi. Tout ce que tu ressens, c'est ici. » Hazel sentit ses yeux la piquer. Elle ne s'attendait pas à ce qu'il comprenne. Elle ne s'attendait pas à ce qu'il la voie dans ses traits hésitants, mais il le fit, comme il l'avait toujours fait, à travers sa tristesse, à travers sa peur, à travers les murs qu'elle essayait de construire. Elle voulut dire quelque chose, expliquer, mais les mots se dissolurent. Au lieu de cela, elle se tint là, à côté de lui, fixant la peinture. Rowan se tourna vers elle, et une larme glissa sur sa joue, non pas de la pluie, mais de l'intérieur, silencieuse, non dissimulée, comme si la peinture avait déverrouillé une porte en lui. « Merci, murmura-t-il, de m'avoir laissé faire partie de ton monde. » Le cœur d'Hazel s'émut, non pas de douleur,
mais de quelque chose de plus doux, comme un pétale touchant l'eau. Elle ne pleura pas, mais elle sourit, un petit sourire honnête, comme celui qu'elle lui avait adressé à la clinique. « Je ne suis pas sûre de bien faire les choses, dit-elle, la voix instable, mais je veux essayer. » Ils se tinrent là, au milieu du brouhaha de la foule, sous des lumières dorées et l'odeur de la peinture à l'huile. La pluie s'était arrêtée dehors, mais Hazel la sentait toujours tomber en elle, non pas comme du chagrin, mais comme quelque chose de nouveau, de purifiant. Rowan ne lui prit pas la main. Il n'en avait pas besoin. Ses yeux disaient tout. « Je suis toujours là, comme je l'ai promis. » Et cette fois, elle voulait y croire. Lorsque l'exposition se termina, Hazel s'attarda près de la peinture pour un dernier regard avant de partir. Rowan était déjà parti, mais il avait laissé une petite note sur la table à côté de son verre de vin. « Tu m'as rappelé qu'un cœur peut battre à nouveau. On se voit à la clinique. » Hazel la ramassa et sourit, et pour la première fois en 2 ans, elle ne se sentit pas seulement vivante. Elle eut l'impression de vivre vraiment à nouveau. Vous regardez Histoire d'âme. Cette histoire est créée en exclusivité pour notre chaîne. Si vous suivez toujours, laissez un commentaire ci-dessous pour partager vos réflexions. Nous lisons et apprécions chacun d'eux. Votre soutien nous aide à continuer à créer des histoires originales et touchantes. N'oubliez pas de vous abonner. Et souvenez-vous, Histoire d'âme est le seul foyer pour ces récits sincères. Merci de faire partie de notre famille. Ce soir, il ne pleuvait pas sur Portland, mais le ciel pesait, chargé de nuages, comme s'il retenait une tempête qu'il n'était pas prêt à relâcher. Hazel Quinn était assise dans son atelier, la lumière de sa lampe de bureau projetant une lueur sur un nouveau croquis. Juste de faibles lignes. Indefinite. Incomplete. Elle portait un pull bleu ample, les cheveux vaguement attachés, mais son esprit était ailleurs. Depuis l'exposition d'art de la semaine dernière, quand Rowan avait regardé sa peinture et pleuré, quelque chose en elle avait changé. Elle ne le fuyait plus, mais la peur était toujours là. Peur que si elle se laissait aimer, elle pourrait tout perdre à nouveau. Son téléphone vibra, brisant le silence. C'était Sarah, l'assistante de la clinique vétérinaire Blake. Sa voix tremblait à travers le haut-parleur. « Hazel, il est blessé. Rowan, il est à l'hôpital. Peux-tu venir ?» Hazel sentit le sang quitter son visage. « Que s'est-il passé ?» demanda-t-elle en agrippant le téléphone. Mais Sarah répéta seulement. « Viens, c'est tout. Hôpital Providence. Elle des urgences. » L'appel se termina, laissant Hazel dans un silence haletant. Elle ne réfléchit pas. Elle attrapa son manteau et sortit en courant. Pas de parapluie, peu importe les nuages menaçants au-dessus. L'hôpital Providence était vivement éclairé par des néons. L'odeur âcre d'antiseptique épaississait l'air. Hazel fit irruption par les portes de la réception, à bout de souffle, ses cheveux collant à son visage humide, mi-sueur, mi-bruine légère. Une infirmière la conduisit dans un long couloir jusqu'à l'unité de soins intensifs. Sarah était déjà là, les yeux rouges, et serra Hazel dans ses bras dès son arrivée. « Un gros chien a paniqué lors d'une urgence, » expliqua Sarah. Sa voix s'étrangla. Rowan a essayé de le retenir, mais il s'est fait mordre, et il est tombé. Sa tête a heurté la table. Il a perdu beaucoup de sang, Hazel. Hazel n'entendit pas le reste. Elle ouvrit la porte, et ce qu'elle vit arrêta son cœur. Rowan gisait sur le lit d'hôpital, pâle, de la gaze enroulée autour de sa tête et de son bras gauche. Ses yeux étaient fermés, une perfusion dans sa main, le moniteur cardiaque bipant régulièrement. Il avait l'air fragile, plus l'homme qui inclinait son parapluie vers elle sous la pluie, plus les yeux profonds qui avaient autrefois vu à travers ses croquis. Hazel resta figée, une main sur sa bouche, puis, comme un barrage qui cède, elle se mit à pleurer. Elle n'avait pas pleuré quand son fiancé l'avait quittée. Elle n'avait pas pleuré quand elle avait cessé de peindre ou quand elle avait verrouillé son cœur. Mais maintenant, voyant Rowan allongé là, la peur de le perdre, aiguë, réelle et insupportable, se déversa dans sa poitrine. Elle s'avança, tremblante, et s'assit à côté du lit, ses doigts effleurant doucement sa main, froide sous les bandages. « Rowan, murmura-t-elle, la voix brisée. Tu dois te réveiller. Tu ne peux pas me quitter. » Elle inclina la tête, des larmes tombant sur sa main, comme les gouttes de pluie qu'elle laissait autrefois tomber sur ses propres joues dans le parc. Elle pensa au baiser, à la peinture, à tous les petits cadeaux qu'il lui avait laissés, le chocolat, le carnet de croquis, le portrait maladroit. Elle pensa à ce qu'il avait dit un jour, « Je ne vais nulle part. »
Et maintenant, elle craignait qu'il n'ait menti. Une légère pression autour de ses doigts. Hazel leva les yeux, son cœur battant la chamade. Les yeux de Rowan s'ouvrirent, fatigués mais toujours brillants, comme des lampadaires sous la pluie. Il la regarda, ses lèvres se courbant en un faible sourire. « Hazel, murmura-t-il, la voix rauque. Tu pleures, et tu es toujours aussi belle. » Elle rit à travers ses larmes, serrant sa main plus fort. « Ne plaisante pas, dit-elle, la voix tremblante. Tu m'as fait une peur bleue. » Rowan essaya de bouger, mais la douleur le fit grimacer. Il la regarda, son regard doux, sans reproche, sans pression. « Ça va, dit-il lentement. Mais si tu repars, je ne pense pas que mon cœur s'en remettra. » Les mots transpercèrent le mur qu'elle avait construit autour de son cœur comme une flèche. Hazel se pencha, posant son front contre sa main, les larmes coulant toujours. « Je ne vais nulle part, murmura-t-elle, disant enfin la vérité qu'elle avait craint d'admettre. Je suis là, Rowan, avec toi. » Il sourit, faiblement mais sincèrement, et serra sa main plus fort. Ils restèrent assis là, entourés par le bip rythmique des machines et la lumière stérile de l'hôpital. Pas de pluie, pas de clinique chaleureuse, mais ce moment était tout. Plus réel que n'importe quelle peinture qu'Hazel avait jamais créée. Plus chaud que n'importe quelle tasse de chocolat que Rowan avait jamais offerte. À l'extérieur de la chambre, Sarah s'éloigna discrètement, leur laissant de l'espace. Une infirmière entra pour vérifier les moniteurs, mais Hazel ne le remarqua pas. Elle ne voyait que Rowan, toujours entier à ses yeux. Pas un homme parfait, mais l'homme qui l'avait fait pleurer, lui avait fait peur, et lui avait redonné espoir. Quand la pluie commença enfin à tomber dehors, Hazel ne l'entendit pas. Elle n'entendait que le battement de son propre cœur, correspondant au sien. Elle essuya ses larmes, sourit, et pour la première fois, elle ne se sentit plus comme un fragment brisé du passé. Aux yeux de Rowan, elle était toujours entière. Et maintenant, elle commençait à le croire aussi. L'automne à Portland drapait la ville d'une fine couche de brume. Une douce bruine tombait comme des fils d'argent à travers les rues, scintillant sous la faible lueur des lampadaires. Hazel Quinn se tenait devant une petite maison, à seulement 2 pâtés de maison de la clinique vétérinaire Blake, ses doigts crispés autour d'une clé métallique froide. Son cœur battait doucement, non plus de peur comme avant, mais avec quelque chose de nouveau, un rythme calme et régulier d'espoir. La maison avait de grandes fenêtres, des murs en briques rouges patinées, et un minuscule jardin envahi par les mauvaises herbes, où quelques fleurs sauvages violettes se balançaient dans la brise. Ce n'était pas un palais. Ce n'était pas le rêve parfait d'un livre de contes. Mais c'était à elle. Un nouveau commencement, plus proche de Rowan et plus proche d'elle-même. La décision de déménager n'avait pas été facile. Après la nuit à l'hôpital, quand Rowan s'était réveillé, lui avait tenu la main et lui avait dit que son cœur ne supporterait pas qu'elle parte, Hazel avait réalisé qu'elle ne voulait plus fuir. Mais l'amour, ou même simplement vivre près de quelqu'un, la faisait encore hésiter. Elle avait passé d'innombrables nuits dans son vieil appartement, où la lumière grise et froide était autrefois sa seule compagne. Elle peignait, pas seulement Rowan, mais elle-même. Elle peignait des jours de pluie qui ne l'effrayaient plus. Une version d'Hazel qui apprenait lentement à sourire à nouveau pour de vrai. Chaque coup de pinceau ressemblait à un pas en avant, comme si elle repeignait sa propre vie. Lorsqu'elle trouva cette petite maison, modeste mais chaleureuse, elle appela Rowan. « Je veux vivre plus près de toi, » dit-elle, sa voix petite mais certaine, comme la première ligne d'aquarelle sur une page blanche. Il se contenta de sourire à l'autre bout du fil, sa voix basse et assurée. « Alors, faisons un foyer. » Aujourd'hui, c'était le jour du déménagement. Hazel portait un long pull crème, ses cheveux attachés haut, quelques mèches tombant sur son front. Elle portait une boîte remplie de carnets de croquis, de pots d'aquarelle et de petites peintures encadrées. Rowan se tenait à côté d'elle, dans une chemise bleu clair froissée, tenant une vieille chaise en bois qu'il avait sortie d'un camion emprunté. Il s'était complètement remis de l'accident à la clinique, ne gardant plus qu'une petite cicatrice près de sa tempe, comme un rappel silencieux des jours qu'ils avaient survécu ensemble. Ses yeux étaient plus brillants que jamais, brillants comme la chaude lumière qui se déversait des fenêtres de la maison. « Tu es sûr de vouloir cette chaise ?» demanda-t-il en haussant un sourcil, mi-taquin. On dirait qu'elle pourrait s'effondrer d'une seconde à l'autre. Hazel rit, d'un son naturel et facile qu'elle pensait avoir perdu pour toujours.
Elle a du cachet, répondit-elle en posant la boîte sur le porche et en sentant le froid humide du bois sous ses paumes. Comme quelqu'un que je connais. Rowan eut un petit rire, le son s'élevant chaleureusement à travers la légère bruine, comme un thé matinal partagé entre amis. Il posa la chaise, et ils se tinrent là, épaule contre épaule, contemplant la petite maison. Elle n'était pas grandiose. Elle n'était pas parfaite. Mais la lumière dorée qui se déversait des fenêtres, dans la brume, ressemblait à une promesse silencieuse. Ils ne criaient pas leur amour. Il n'y avait pas de bague, pas de vœux sous la lune. Ils vivaient simplement proches, se souciaient profondément, jour après jour, instant après instant. Hazel peignait, parfois tard dans la nuit, des œuvres pleines de couleurs et de sentiments. Rowan s'occupait des chiens, avec la même douceur qu'il lui offrait. Il se trouvait dans les choses simples, une tasse de thé le matin, un vieux film sur le canapé, un effleurement de la main en se croisant dans la cuisine. Cet après-midi-là, après que la dernière boîte eût été rentrée, Hazel se tenait dans le salon, arrangeant une étagère en bois que Rowan avait apportée de la clinique. Ses vieux livres d'illustration pour enfants se tenaient maintenant à côté de ses manuels vétérinaires. Une fusion silencieuse de vie. Elle sourit, pensant au jour de leur rencontre, quand il avait reconnu son œuvre dans un livre qu'il lisait à sa nièce. Rowan disparut un instant, et Hazel supposa qu'il allait chercher quelque chose dans le camion. Mais alors, on frappa doucement à la porte. Léger, comme une note dans une symphonie pluvieuse. Elle ouvrit et le trouva là, tenant une petite plaque nominative en bois. Il y était gravé, en écriture soignée, Hazel et Rowan, où les vieux cœurs réapprennent à battre. Il se gratta l'arrière de la tête, maladroit, une expression rare pour un homme habituellement si calme. J'ai fait faire ça, dit-il, un peu penaud. J'ai pensé que ça nous correspondait bien. Hazel prit la plaque, passant ses doigts sur les lettres gravées. Le bois était lisse sous son contact, chaud d'une manière discrète. Ses yeux brûlèrent, non de tristesse, mais d'une sorte de joie douce, comme la lumière dorée qui se déversait de leurs fenêtres. Pour la première fois depuis des années, elle ne se sentit plus comme un fragment brisé du passé. Elle regarda Rowan, chemise froissée, cicatrice estompée, si réelle qu'elle voulut le retenir pour toujours. « Merci, murmura-t-elle, la voix tremblante. Puis, sans réfléchir, elle s'avança et l'enlaça, le serrant fort comme si elle craignait qu'il ne disparaisse dans la pluie. Il la serra doucement en retour, comme quelqu'un berçant une peinture fragile. Sa chaleur imprégna son pull, stable et sûr. Ils se tinrent là sur le porche, les gouttes de pluie tombant sur leurs épaules, mais aucun d'eux ne s'en souciait. Ils accrochèrent la plaque nominative près de la porte, sous la lueur dorée qui se déversait de l'intérieur. Hazel ne remonta pas sa capuche. Elle laissa la pluie toucher son visage, froide mais plus solitaire. Elle se tenait à côté de Rowan, leurs épaules s'effleurant, sentant son souffle près du sien. Ils n'avaient pas besoin de dire grand-chose. Le silence entre eux parlait clairement, comme une peinture qui n'avait pas besoin de légende. Ce soir-là, Hazel s'assit dans son nouveau salon, sur la chaise de caractère dont Rowan l'avait taquinée. Elle ouvrit son carnet de croquis et commença une nouvelle œuvre, une petite peinture de leur maison brillant sous la pluie. Au premier plan, deux silhouettes douces se tenaient sous la bruine, les mains entrelacées. Elle n'avait pas besoin que la peinture soit parfaite. Elle se fichait qu'elle plaise à quelqu'un. Un d'autre qu'à elle-même. Elle avait juste besoin qu'elle soit réelle, comme elle et Rowan l'étaient. Non pas parce qu'ils étaient sans défaut, mais parce qu'ils choisissaient de guérir ensemble, un jour à la fois. Dehors, la pluie continuait de tomber, mais à l'intérieur de cette maison, Hazel sentit une chaleur plus profonde que n'importe quel feu. Elle regarda vers la porte, où la plaque nominative en bois se tenait discrètement, et elle sourit. C'était chez elle, pas seulement à elle, mais à eux. Un an s'était écoulé, et Portland était toujours Portland. La brume voilait les rues, et la bruine incessante scintillait comme des fils d'argent sous les néons. Hazel Quinn se promenait dans le marché d'art d'Alberta Street, la main fermement serrée dans celle de Rowan Blake. Un petit parapluie noir s'inclinait protecteur vers elle. Elle portait un manteau vert mousse, les cheveux lâchés avec quelques mèches humides contre sa joue. Rowan, dans un pull gris doux, portait une légère cicatrice près de sa tempe, maintenant estompée au point de n'être plus qu'un murmure de souvenirs. Mais son sourire, chaleureux et familier, brillait plus que n'importe quel lampadaire. Ils n'étaient pas le couple parfait d'un roman d'amour, mais leurs yeux étaient pleins d'amour,
comme deux âmes perdues qui s'étaient retrouvées après la tempête. Le marché grouillait de vie. Des stands remplis de peintures, de poteries et de bijoux faits main bordaient les trottoirs sous des auvents de fortune. La musique de rue se mêlait au crépitement de la pluie, créant une symphonie de Portland, imparfaite, vivante et belle. Hazel s'arrêta à un stand exposant une peinture de pluie tombant sur un champ de fleurs sauvages, non pas mélancolique, mais comme un salut discret du printemps. Elle sourit, se souvenant de la première peinture qu'elle avait faite pour Rowan, celle qui l'avait émue aux larmes lors de l'exposition. Elle n'était plus la Hazel d'il y a 2 ans, la femme qui verrouillait son cœur par peur d'être quittée. Elle avait encore des jours difficiles, affrontait encore les ombres du passé, mais maintenant elle ne les affrontait plus seule. Rowan se tenait juste derrière elle, les mains dans les poches, son regard doux. « Tu penses acheter celle-là » la taquina-t-il, ou tu prévois d'en peindre une meilleure version. Rafael se tourna, haussant un sourcil. Est-ce un défi? Elle sourit et il rit avec elle, le son se mêlant à la douce pluie. Ils continuèrent à marcher main dans la main devant les étals colorés. Les gens les regardaient, pas ostentatoires, pas bruyants, mais quelque chose chez eux était authentique, comme un couple qui avait traversé la tempête et trouvé la lumière de l'autre côté. Ils s'arrêtèrent à un coin où un violoniste de rue jouait une mélodie tendre et pleine d'espoir, un rappel que même les notes graves peuvent faire une chanson. Hazel se pencha contre l'épaule de Rowan, sentant sa chaleur à travers le tricot de son pull. Elle pensa à leur parcours, à ce premier regard sous la pluie, au baiser pendant la tempête, à la petite maison à la lumière dorée et à la plaque nominative qui disait Hazel et Rowan, où les vieux cœurs réapprennent à battre. Ils ne se précipitaient pas. Ils n'essayaient pas d'être parfaits. Ils choisissaient simplement d'être là l'un pour l'autre, jour après jour, avec une guérison faite de petits moments, une peinture, une tasse de chocolat, un parapluie incliné. Rowan, dit doucement Hazel, sa voix presque perdue dans la chanson du violon, je ne sais pas si je suis complètement guéri, mais je sais qu'avec toi, je n'ai plus peur. Il se tourna vers elle, ses yeux s'illuminant, comme le premier lampadaire qu'elle avait jamais vu en lui. Hazel, dit-il doucement, je ne peux pas te promettre le monde entier, mais je te promets que je serai là, qu'il pleuve ou qu'il fasse beau. Elle sourit, des larmes brillant au coin de ses yeux, non de tristesse, mais parce qu'elle le croyait. Elle serra sa main plus fort, et ils se tinrent là sous leur petit parapluie au milieu du marché d'art. La pluie continuait de tomber, mais ce n'était plus l'ennemi. C'était un ami, un témoin silencieux de leur histoire, pas parfaite, mais vraie à chaque goutte. 3 mois plus tard, Portland accueillait un rare jour de ciel dégagé. Le ciel, d'un bleu aquarelle doux, ressemblait à quelque chose qu'Hazel elle-même aurait peint. Dans le jardin derrière leur maison à la lumière dorée, un petit mariage se déroulait, ni grandiose, ni surfait. Juste Hazel et Rowan, entourés des gens qui les connaissaient le mieux. Sarah, l'assistante de la clinique, portait une robe à fleurs et s'affairait, joyeusement autoproclamée coordinatrice de l'événement. Mia, la collègue d'Hazel, se tenait près d'un chevalet, esquissant la cérémonie en guise de cadeau surprise. Lily, la nièce de Rowan âgée de 6 ans, jetait des pétales à travers le jardin, rigolant alors qu'il se collait dans les cheveux d'Hazel. Hazel se tenait sous un dais de lin blanc, vêtue d'une simple robe crème, sans traîne, sans voile. Ses cheveux étaient lâchés, parsemés de fleurs sauvages, et ses yeux, autrefois pleins de peur, brillaient maintenant d'une lumière qui leur était propre. Rowan se tenait en face d'elle dans un costume bleu profond, sans cravate, sa chemise légèrement froissée de cette manière charmante et naturelle. Il la regardait les yeux grands ouverts, la joie et l'émotion non dissimulées. Dans sa main, une fine bague en argent gravée des lettres H et R, pas ostentatoire, mais assez significative pour tout dire. Il n'avait pas engagé de ministre. À la place, un vieil ami de Rowan, un vétérinaire à la retraite, officiait. Il lut un bref passage sur l'amour, non pas le genre cinématographique, mais le vrai. L'amour entre des cœurs qui avaient été brisés, qui avaient eu peur, et qui avaient choisi de rester l'un pour l'autre. Hazel tenait la main de Rowan, sentant sa chaleur, et lorsqu'on lui demanda si elle voulait être sa femme, elle n'hésita pas. « Oui » dit-elle, la voix forte, comme si elle avait attendu toute sa vie pour le dire. Rowan sourit largement, son sourire illuminant tout le jardin. « Moi aussi » dit-il. Tout le monde rit, même Lily, qui ne comprenait pas tout à fait pourquoi. Il lui glissa la bague au doigt, et elle fit de même, l'argent captant la lumière du soleil.
Ils ne se précipitèrent pas pour s'embrasser. Ils se regardèrent simplement, et leurs yeux disaient tout. Et puis, comme si le moment ne pouvait plus attendre une seconde, Rowan se pencha et l'embrassa. Un baiser doux et chaleureux, comme celui sous la pluie il y a si longtemps. Mais cette fois, il portait la promesse de l'éternité. Les applaudissements retentirent. Sarah s'essuya les yeux, et Mia brandit son croquis avec un sourire fier. Lily courut vers Hazel, enlaçant ses jambes et criant. « Tati Hazel, tu ressembles à une princesse. » Hazel rit, s'agenouillant pour la serrer dans ses bras. Son cœur si plein qu'il lui faisait mal. Non pas parce qu'elle était parfaitement guérie, mais parce qu'elle avait appris à aimer, même avec des cicatrices. La réception eut lieu là même, dans le jardin, des tables en bois drapées de lin, des guirlandes lumineuses brillant au-dessus, et un gâteau au chocolat d'une petite boulangerie locale ornée de fleurs comestibles. Ils mangèrent, rirent et dansèrent sous la douce lueur, même si personne n'était particulièrement doué pour la danse. Rowan fit tournoyer Hazel au milieu du jardin, manquant de lui marcher sur le pied. « Tu es terrible à ça, » dit-elle en riant, à bout de souffle. « Mais tu danses quand même avec moi, » répondit-il en la serrant plus près, les yeux brillants. Alors que la nuit tombait, ils s'assirent un peu à l'écart, main dans la main, regardant leurs amis rire et discuter. Hazel pencha la tête sur l'épaule de Rowan, sentant le battement de son cœur. Elle pensa à ce premier jour de pluie, à Finn, aux baisers, aux peintures, à la maison qu'ils avaient transformée en foyer. Elle pensa à tous les jours où elle avait eu peur d'aimer, peur de perdre, et comment Rowan, avec sa patience tranquille, lui avait appris à faire à nouveau confiance. « Rowan, murmura-t-elle, la voix douce comme le vent, merci de ne pas avoir abandonné. » Il se tourna, lui embrassant le front. « Merci de m'avoir laissé rester. » La pluie commença à tomber, juste une brume, comme la manière de Portland de dire bonjour. Les invités coururent sous le dais, mais Hazel et Rowan restèrent où ils étaient, laissant les gouttelettes embrasser leur peau. Ils n'avaient pas besoin de parapluie. Ils savaient l'un l'autre. Hazel le regarda, vit ce même regard constant, ne promettant pas une vie sans tempête, mais une main à tenir à travers chacune d'elles. Plus tard, alors qu'ils rentraient, Sarah tendit à Hazel une petite peinture, le cadeau surprise de Mia. Une scène d'eux s'embrassant sous le dais de lin. Hazel sourit et l'accrocha dans leur salon, à côté de l'homme sous la pluie. Elle savait maintenant plus que jamais, nous n'avons pas besoin d'être entiers pour être aimés. Parfois, c'est l'amour, un amour calme et patient, qui nous rend vraiment entiers.